Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдары хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Тускъаты Таймураз фембӕлд горӕтгӕрон районы цӕрджытимӕ. Адӕм ӕрбацыдысты алыгъуызон фарстатимӕ. Зӕгъӕм, поселок Молодежныйӕн юридикон статус сфидар кӕнын. Ныртӕккӕ йӕ цӕрджытӕ никӕй бӕрны сты. Поселочы нӕй канализацион системӕ. Ӕппӕт риссаг фарстаты дӕр цӕрджытӕ иуварс кӕнынц сӕхи тыхтӕй. Когда какая-то проблема с канализацией, тогда говорят, что на балансе мы ни у кого не стоим, юридического статуса у нас нету до сих пор, поэтому у нас всегда... И мы все делаем своими силами. Сами вот наши мужчины одевают вот эти сапоги, вот в эту канализацию залазят, вот это все сами чистят. А за уличный свет тоже сами платим. Михайловскӕйы цӕрджытӕ та тыхсынц ӕнӕхицау куыйтӕй. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй сывӕллӕттӕн тӕссаг сты. Ныхас ма цыд бирӕсывӕллонджын бинонтӕн зӕххы хай радих кӕныныл. Тускъаты Таймураз хъуыддагмӕ йӕ цӕст дардзӕн. Районы хицауадӕн та бахӕс кодта алы курдиатыл дӕр бӕрнонӕй бакусын.